Bahana ta khaidi kintu. Oro bwswk jaga tong emne, bwswk ekor. Obono to borok boi se use khlaiya, ba chul, chul tongnai ta. Obo to actually condition no kwrwi borok bai se nokno aswk bosongni bagwi rinai borok. Twi tiki rok kable mo to. Hingke tak reply tuma ba. Reply kaisa tosil. Kau part part sible ni project manager. আরে রাজনীতির এমনি কয়। সাথ দেওয়ার আগে আমারও কয়, 15 দিনে শেষ করে। না, স্যার, আমি Library no, oi, abo, library no, joto saka twi khaisi na. Sai, sai, sai. Computer party no. Computer party ya, library. Library no. Duwani no, are, neta le, saka twi khaisi na. Sai, sai, sai. Computer party no. Computer party ya, library. Library to, hingkai o jaga kaisa room, temporary room tangwi. আরে মেটেরিয়াল ঢুকাইতো না। মেটেরিয়াল কে ঢুকাইবো? কে ঢুকাইবো? তুমি না agency? Agency. Agency. হ্যাঁ। একদম মিস্ত্রি। Agency to Joy Kishan se. না, হুই জানো কারা? না, আমি জয় কিষাণ। ও, তাই না? একই, একই। O agota borok ni ko, neli rok ni ko room. Neli ni room. Sir, tini tamoni bagwi visit khaijakmani? Hambai norok puila kothoma thumnai press media rokno. Chwng tini chini sal kwbangma romwi, chini Longtrai Valley kaisa zonal ni bagwi chwng demand tongmani, tamoni bagwi hinkhe aboni kaisa logic bo tongo. Sara Tripura ni jotono saimano, joto lukurokno saimano je Dhalai district hinkhe abole kaisa joto Tripura state ni district kotor. Hinkhe abono chwng 2021 o chwng ADC o phaimani pore chini bubagra ni porichalonai ang bubagra no saka ebong chini borom gwnang honorable chini CM sir tongo tabuk logi o bo, bono bo saka ang explain khlaikha. Sir, naidi chini Dhalai district joto kotor, ekdige Kamalpur sub division abo ayang ekdom west side hakchal, yango nini Gondasora, Roisabari, hingke yango Longtrai Valley, nini Samunu, Monu Soilengta aborok, hingke backward thanani phainani onek chini development issue twi bo public rok O Ambasa bo onek hakchal ta. Hwnkhe abono partly chwng kaisa Longtrai Valley kaisa zonal khlai rikhe chanai hinwi abo chwng public ni demand no ang tisamani aro council o thangwi chini CM no bo in writing rikha, bubagra no bo rikha, aboni pore kaisa positive thanai o chwng mankha je abo zonal kaisa extend khlaina bagwi chwng sanction mankha. Hwnkhe abono tabuk oro zonal apatoto run khlainani bagwi chini Manoj Kokborok Library kaiha chini room tongo, sufficient oro room rok tongo. Chwng arono run khlai soknai hinwi chwng tini chini borok no CM sir no logi twi tei chini ani colleague tei MDC borok gwnang oroni local MDC, MLA, borok gwnang MLA tei jotono da Paritosh jotono oroni leader rok tongbai chwng oro tini kaham kaisa visit khlaikha. Hwnkhe agami dino chwng nainai je o 2-3 mas ni bisingo no bono chwng inauguration khlai oro office run khlainani bagwi ta. Kothoma thumnai press media rokno chwng tini chini sal kwbangma romwi chini Longtrai Valley kaisa zonal ni bagwi chwng demand tongmani, tamoni bagwi hinkhe aboni kaisa logic bo tongo. Sara Tripura ni jotono saimano, joto lukurokno saimano je Dhalai district wngkha bole kaisa jotono khlai Tripura state ni district kotor. Hinkhe abono chwng 2021 o chwng ADC o phaimani pore chini bubagra ni porichalonai ang bubagra no saka ebong chini borom gwnang honorable chini CM sir tongo tabuk logi o bo, bono bo saka ang explain khlaikha. Sir, naidi chini Dhalai district jotono kotor, ekdige Kamalpur sub division abo ayang ekdom west side hakchal, yango nini Gondasora, Roisabari, hwnkhe yango Longtrai Valley, nini Samunu, Monu Soilengta aborok hwnkhe backward thanani phainani onek chini development issue twi bo public rok o Ambasa bo onek hakchal ta. Hwnkhe abono partly chwng kaisa Longtrai Valley kaisa zonal khlai rikhe chanai hinwi abo chwng public ni demand no ang tisamani aro council o thangwi chini CM no bo in writing rikha, bubagra no bo rikha, aboni pore kaisa positive thanai o chwng mankha je abo zonal kaisa extend khlaina bagwi chwng sanction mankha. Hwnkhe abono tabuk oro zonal apatoto run khlainani bagwi chini Manoj Kokborok Library kaiha chini room tongo, sufficient oro room rok tongo. Khe chwng arono run khlai soknai hinwi chwng tini chini borok gwnang CM sir no logi twi tei chini ani colleague tei MDC borom gwnang oroni local MDC, MLA, borom gwnang MLA tei jotono da Paritosh jotono oroni leader rok tongbai chwng oro tini kaham kaisa visit khlaikha. Hwnkhe agami dino chwng nainai je o 2-3 mas ni bisingo no bono chwng inauguration khlai oro office run khlainani bagwi ta. Hambai, chini koktwma thumnairokno bo puila o hambai. Tini chwng Unakoti tei Kumarghat, Longtrai Valley amchai rogo chwng chini ADC ni je ongoing construction rok tei je jaga chwng construction khainai, improvement khainai, omo hai rokno chwng visit khainani bagwi phailaijak. Chini borom gwnang MDC Dhirendra Debbarma, chini borom gwnang MDC Uma Shankar Debbarma, tei bo chini leader Paritosh Debbarma, oroni zonal chairman bo tongo Bipul Debbarma. Omo hai khe chwng Unakoti amchaini chwng je ongoing construction choli tongmani nailaikha, oro jaga tongo sub zonal office, chwng tak nailaikha, bo almost tei 1 mas ni bisingo no chwng Rajkandi sub zonal chwng inauguration khai manai. Tei bo chwng oroni Khumpui Academy Annex, oro Unakoti ni, bo bo haino tabuk building construction choli tongo, bono bo chwng nailaikha. Tei bo chini girl hostel maintenance khai tongmani o jaga bo chwng thanglaikha. Nini Kumarghat ni chini assistant engineer office, AIC office, botorokno bo chwng tei bo maintenance khai develop khainani bagwi bo bo visit khaikha. Boni swkango chwng naikha Longtrai Valley, chwng agini simi chini bubagra netritwe Tipra Motha phaiphuru no Dhalai district o belai zonal kotor, hani bang Dhalai district amchaio chwng zonal bifurcate khainani bagwi uansukmani. Chwng bono bo haino immediately bwskang mas rokni bisingo no chwng Longtrai Valley zonal office chwng maintenance khaiwi ah jagao chwng zonal office open khainai, omo hai khe chwng tini visit khailaikha. Chwng naio chini bubagrani nahormungno chwng bahai khe implement khainai chini ADC amchaio je development bahai khe khainai omo chwng uansugwino samung agoklai tongo chini TTAADC haphang. Tani hinkhe Unakoti hai backward elakao jonogon rok office bai kuno touch kwrwi. Nini chwng je jagao office kwrwi mane development ni hawa sogwi ya. Puila o chwng office chengsanai, boni pore si government ni facility twma manai, twma maya, government ni facility bomo hai bomo hai tong, omo hai rokno public rok sinai. Puila o bo chwng o jaga bo agi zonal office kwrwi tongmani Unakoti ni, chwng Tipra Motha phaimani bosor kaisa kaiwi no chwng oro zonal office khailaikha. Tini kaham zonal office ni bisingtwi lukurok benefit mai tongo. Lukurok tabuk saimankha je ADC ni bisingtwi ba government ni twma facility manjaknai rok tongma hai twlwk twlwk tabuk chini Tiprasa amchaini lukurok bo sisakha. Agini jamana o chwng nugo ADC ni samung twma choli tong, jonogono kunu saimaya. Hingkhe bono chwng jonogono sisarwani bagwi chini chatiyokmung tongo. Teibo jonogonni bagwi chwng twma khaima omo bwskango chwng samung khainani bagwi agok tongo. Chini bubagra jebabe chini Tiprasa dophano development khainani bagwi, chini Tiprasa dophano kuchugo tisawani bagwi, chini rights no bahai khe malainai bono twiwi chwng movement khai tongmani o, chwng tabuk omo hai development works chini government ni wngwi chwng bwswk daiti speed samung khaima bono bo chwng saktharwi no tini daiti daiti khe o samung rok paithwng bono chwng construction, ongoing construction work no speed khainani bagwi no tini chwng visit khailai phai.